A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo oix gorngv taux deix ndo waac, oix zuqc zuov nyei jauv oc. Maaih ziex nyungc mbuo mienh oix zuqc zuov, mbuo mv haih liemh zeih gorngv, liemh zeih zoux, fai liemh zeih zoux ziouc liemh zeih cuotv daaih, se mbuo zuqc zuov nyei. Hnangv naaic haih zoux bun mbuo mienh maaih noic nyei diev, maaih noic nyei zuov wuov nyungc wuov. Mangc gaax ih hnoi mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux gouv, gorngv gouv bun fu'jueiv muangx. Maaih gouv oix gorngv fai maaih deix haaix nyungc gouv nyei fai, mbuo gorngv gouv, ninh gorngv guv, guv se benx gouv oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie gaaix baamh gen kungx hnamv kungx morc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yie gaaix baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv guei yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz. Faanx maaih gouv longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv, se gorngv taux mbuo oix zuqc zuov. Maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo oix zuqc zuov nyei. Mbuo mv zuov nor maiv haih duqv. Mv gunv meih ndongc haaix siepv ndongc haaix huaang, ninh mv haih liemh zeih zoux liemh zeih cuotv. Hnangv nor nor, naaiv benx hoqc mbuo mienh maaih noic zuov nyei jauv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic se beqv nyei, maaih ziex nyungc mbuo oix ei mbuo nyei ga'qiex nor, mbuo gengh haiz bun ninh siepv nyei. Yietv gorngv ziouc cuotv daaih, yietv mingh ziouc taux daaih, liemh zeih oix liemh zeih duqv daaih wuov nyungc wuov, mbuo oix hnangv naaic se siepv nyei. Mv maaih noic zuov. Zuov haaix nyungc yaac haiz zuov dangh nor haiz lauh gormx fiungc aqv. La'faanh zuov, mv maaih noic zuov nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc longc noic sekv-sekv nyei zuov weic bun Ziouv nyei ziangh hoc se gauh longx mbuo nyei ziangh hoc. Ei mbuo nyei ziangh hoc nor, siepv nyei, beic bangc nyei, mv zuqc zuov mv baac ninh maiv longx maiv yaauc ndongc Ziouv nyei ziangh hoc. Ging-Sou se daaih zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc, bun mbuo jangx. Beiv ndau ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, ninh mbuo zuangx cun-gaeng, ninh mbuo yaac oix zuqc zuangx liuz manc-manc zuov. Zuov nyei ziangh hoc yaac mv zeiz zuov zuov mbuo aengx maaih gong zoux nyei. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc hoqc hiuv haih zuov Ziouv nyei ziangh hoc, haih zuov mangc gaax haaix norm ziangh hoc gauh yaauc jiex, mbuo mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei ga'qiex oc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc zuov Ziouv, oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Zungv oix zuqc zuov Ziouv, hnangv haaix yaac zuqc zuov Ziouv. Mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz beqv nyei, huaang nyei, oix longc siepv haic aqv, mbuo haiz mv oix zuov Ziouv maaih nyei fai? Gorngv taux naaiv nor, jangx taux fu'jueiv. Yie ganh zinh ndaangc yaac hnangv nor lorqc. Domh mienh ziqv ga'maeqc nyanc nyei ziangh hoc, ga'maeqc lunx cuotv ninh mbuo ziqv maeqc yiem ndau da'nzauc hlen ziqv maeqc. Domh mienh ziqv manc-manc ziqv liuz za'gengh zuoqc, zuoqc duqv longx, zuoqc duqv taux dorngx daaih nyanc. Yie mv maaih noic zuov nor, nyei maeqc naaic yie mv ziqv, yie zuov wuov dapv bieqc da'nzauc ga'hlen fatv nyei, liuz yie wuov biuqv. Domh mienh gorngv naaic mv benx nyanc, ga'nyiec lauz gu'nyuoz maiv zuoqc. Mv baac mbuo haiz zuov maiv duqv, maiv oix zuov hnangv nor nyanc aqv. Ga'nyiec lauz nzengc, gu'nyuoz za'gengh se benx maeqc nyiemz, mbuo daaih hnangv naaic nziux nyanc aqv. Ga'sie butv ga'sie zungx nyei mbuo yaac mv gunv. Ziex nzunc mbuo se hnangv fu'jueiv nor, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo manc-manc dangh, zuov dangh hnangv nor zoux taux ziangh hoc ninh ziouc duqv aqv, yaauc aqv. Mv baac mbuo maiv oix, mbuo ziouc dapv bieqc da'nzauc gu'nyuoz mingh buov. Liemh zeih buatc ninh zuoqc aqv, mangc ga'nyiec maengx naaic duqv. Zuoqc jiex ndaangc mi'aqv, siangx lauz nyei, mv baac gengh zien ninh maiv zuoqc. Ziouv maiv oix bun mbuo benx naaiv nyungc fu'jueiv. Hnangv nor se mv zeiz hoic zuqc haaix dauh, naaiv se benx hoic zuqc meih ganh nyei jauv. Mbuo zuov mv duqv, mbuo ganh biuqv lauz nzengc mingh hnangv naaic nor, ninh yaac mv zuoqc. Ziex nzunc mbuo oix caangv zoux ndaangc, mbuo oix caangv mingh ndaangc, Ziouv gorngv zuov dangh. Ziouv aac, zuov mv duqv aqv. Ziouv gorngv zuov ndaangc, muangx ndaangc, mbuo yaac mv muangx aqv. Ziouv aac, yie gengh haiz diev mv duqv aqv. Mbuo oix caangv jienv mingh ndaangc. Se gorngv mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei waac nzengc-nzengc, beiv taux ba'gi yungh. Ba'gi yungh caux ninh nyei ziouv naaic, ba'gi yungh oix zuqc gan, oix zuqc muangx ninh nyei ziouv. Ninh ziouv mingh haaix, dorh mingh haaix bung ndau, ninh hnomv jienv nziaaux, gan jienv doic mingh. Mv baac mbuo ziex norm guoqv nyei mienh hnangv yiem Janx-Taiv deic nyei mienh, ninh mbuo yungz ngongh gauh camv. Ngongh naaic bieqc ziouv zunc ngongh nyei gu'kuotv nqaang. Mv hnangv ba'gi yungh nor, ziouv mingh ndaangc liuz, ba'gi yungh gan nqa'haav mingh. Mv baac ngongh naaic mbuo haaix dauh yungz jiex ngongh mbuo hiuv nyei, haaix dauh bungx jiex ngongh mbuo hiuv nyei, mbuo zuqc zunc ngongh nyei gu'kuotv hnangv. Ziex nzunc mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zoux ngongh. Mv gunv se ngongh fai yangh ngongh, mbuo yaac oix zoux ngongh la'buo bun Ziouv gan mbuo nyei nqa'haav nqaang. Mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo oix daux gaux tov Ziouv, mbuo mv zeiz manc-manc tov liuz muangx ninh. Mbuo funx ziangx ndaangc nzengc mi'aqv, yie zoux jienv mingh aqv, liuz daux gaux tov Ziouv gan nqaang zoux ei yie oix wuov. Ziouv aac, yie oix longc nyungc ga'naaiv oc. Meih oix zuqc ceix fuqv bun yie. Ziouv aac, yie oix hnangv nor zoux mv nyungc gong oc. Meih ceix fuqv bun yie. Ziouv, yie lorz gong zoux, meih ceix fuqv bun yie oc. Mbuo dorh jauv Tin-Hungh, mv zeiz bun Tin-Hungh dorh jauv. Mbuo zoux ngongh, zoux yangh ngongh, zoux zuqc ngongh. Mingh wuov ndaangc liuz heuc Ziouv gan mbuo nyei nqa'haav nqaang mingh, mbuo maiv zeiz zoux ba'gi yungh. Hnangv nor nor mbuo hnamv daaih ziangh hoc mbuo duqv daaih nyei se gengh horpc nyei fai? Ziex nzunc mbuo duqv daaih naaic mv zeiz Ziouv bun mbuo naaic, mbuo ganh mingh ceux cuotv daaih nyei sic. Hnangv naaic mbuo mv haih mingh guaix Ziouv. Ziex dauh mienh mv naaic Ziouv ndaangc, yaac mv muangx Ziouv gorngv ndaangc, mbuo ganh zoux ndaangc. Zoux liuz cuotv sic daaih, mbuo ziouc guaix Tin-Hungh ndaangc aqv. Yie daux gaux nyei, yie hnamv meih nyei, yie mingh zoux leiz-baaix nyei, haaix nyungc yie zoux, mv baac Ziouv mangc gaax meih bun yie, ziouc meih bun yie buangh mv deix sic. Ziouc hungh kang sic yietc zuqc cuotv, ziouc hungh mienh ndongc naaiv camv ganh dauh mv buangh, kungx yie ganh buangh hnangv. Weic zuqc mbuo maaih maengc hnangv ngongh nor, naaic maah, ziex nzunc hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo, mv zeiz gorngv meih mbuo ganh. Ziex dauh mienh naaic hnangv nor, yie ganh nzunc baav mbuo ganh mv baac haih hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv suonc nyei zuov Ziouv, mv maaih hnyouv nzieqc nzingx nyei zuov Ziouv. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic zoux maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, buangh dongh maiv horpc zuqc buangh nyei jauv. Mv buangh se longx, buangh daaih mbuo ziouc haiz dorngc mbuo jiex wuov dauh, dorngc ndaangc jiex wuov dauh se benx Ziouv mi'aqv. Mbuo mienh se nzengc-nzengc jienh hnangv nor hnamv, jienh hnangv nor funx oc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnangv nor. Maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov ninh. Maiv dungx weic ei ganh nyei jauv duqv longx, fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh waaic nyei zoux jienv mv benx nyei sic, mbuo oix bun ninh mbuo dingh, mv oix bun ninh mbuo zoux. Fai ninh mbuo zoux waaic nyei mv baac buatc ninh mbuo duqv longx nyei, zoux bun mbuo hnyouv haiz maiv henh, haiz Ziouv ndongc naaic mv baengh fim. Mbuo ndongc naaiv ziangh horngh, ndongc naaiv muangx waac, zungv mbuo mv duqv. Mangc gaax ninh mbuo zungv muangx waac mv zoux leiz-baaix, mv baac ninh mbuo haih lorz duqv zinh nyaanh ndongc naaic camv, ndongc naaic mbienc, haih ndongc naaic benx mienh, zoux hnyouv zoux duqv ziouc, haaix nyungc yaac zoux duqv jiex. Mbuo ziouc haih laaix naaiv deix jauv zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv eix. Ging-Sou gorngv, ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo gunv zoux gunv yaauc, ninh mbuo ziouc korv-fiqv ninh mbuo, hanc ninh mbuo. Mbuo ziouc haih mingh guaix Tin-Hungh. Mbuo mv dungx dorh Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc Ziouv gorngv, yie maaih yie nyei ziangh hoc. Yie hiuv duqv haaix zanc zoux haaix nyungc horpc, zoux haaix nyungc gauh yaauc gauh longx, yie ziouc ei jienv wuov zoux. Se gorngv mbuo maiv hoqc zuov, ziex nzunc cuotv sic daaih, mbuo mingh guaix mienh, guaix mbuo nyei hmuangv doic, guaix Tin-Hungh. Naaiv weic zuqc mbuo ganh nyei ga'qiex zoux duqv hlo haic nyei wuov nyungc wuov. Mbuo maiv dungx zoux ngongh bun Tin-Hungh zunc gan mbuo nyei nqa'haav nqaang mingh. Mbuo zuqc hoqc ba'gi yungh nyei nyungc zeiv gan jienv bieqc Ziouv nyei nqa'haav nqaang mingh oc. Hnangv nor se ninh dorh mingh haaix mbuo mingh wuov, mbuo ziouc mv haih dorngc jauv, mbuo yaac mv haih mingh ca'bouc ndortv haaix norm kuotv, ndortv haaix norm kamx-mbaang. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx gorngv. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun mbaengx hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih nuqv. muoz-doic mbuo muangx baac nzung mbuo aengx gorngv taux mbuo oix zuqc hoqc hiuv duqv zuov Ziouv nyei ziangh hoc nyei jauv-louc oc. Nyiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei hnyouv sekv nzieqc nyei zuov Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc se ninh bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Zuov Ziouv nduqc dauh hnangv. Mbuo zuqc maaih hnyouv longc noic sekv sekv nyei zuov. Ziex nzunc mbuo zuov jienv mingh, ngopv jienv mingh nzengc, saah mbuo mv maaih nzieqc nzingx, mbuo mv maaih sekv sekv nyei wuov diuc eix leiz. Zuov jienv mingh yaac daaih yiem maiv orn, yiem maiv henh, hnyouv maiv henh daaih, gorngv naaiv gorngv wuov, zoux naaiv zoux wuov nyei. Horpc zuqc sekv sekv nyei, yiem dingc nyei zuov Ziouv, mv baac mbuo maiv kangv zoux nor, mbuo oix beqv Ziouv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih Ging-Sou gu'nyuoz yietc dauh m'sieqv dorn, dongh ninh maiv oix zuov Ziouv, ninh haiz Ziouv naaic zoux zic donc, haiz ei ninh nyei hnyouv naaic horpc zuqc zoux mingh lauh aqv. Ninh zuov daaih lauh mv baac zuqc hungh ga'naaiv Ziouv maiv zoux. Taux ziangh hoc ninh ziouc ninh ganh zoux aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Apc^laa^ham nyei auv aac, Saalai se benx yietc dauh m'sieqv dorn, dongh ninh haiz zuov Ziouv naaic haiz zuov mv duqv aqv. Ziouv gorngv oix bun ninh maaih fu'jueiv, bun ninh maaih fun-faqv buangv lungh ndiev. O, hnangv nor nor, yie oix zuqc tengx dangh Ziouv weic zuqc Ziouv mv gaengh taux naaic, aav dangh zaih maanz yie mbuo yaac gox haic aqv. Ninh ganh lorz auv-dorn heuc ninh nqox longc, bun ninh nyei nouh beiz ninh nqox longc zaqc auv-dorn, weic oix bangc auv-dorn duqv fu'jueiv nzipc ninh nyei douc zong, nzipc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac dongh ninh zoux nyei yietc zungv se maiv zeiz Ziouv nyei ziangh hoc, ninh ganh zoux cuotv daaih. Nqa'haav hingv ninh ganh haih maaih guaax nyei ziangh hoc, ninh nyei nouh beiz nyei gu'nguaaz yaac hlo deix aqv. Hnangv naaic ninh ziouc buatc ziex nyungc sic cuotv daaih, ninh ganh hnyouv mv baengh orn, ninh ganh kouv aqv. Mv nzunc ninh ganh maiv oix dongh cuotv seix ndaangc wuov dauh dorn-hlo, dongh ninh nyei nouh beiz yungz daaih bun ninh wuov dauh. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh oix bangc wuov dauh sieqv duqv gu'nguaaz bun ninh dorh. Mv baac ih zanc Ziouv ei ninh ziangh hoc bun ninh duqv gu'nguaaz, ninh ziouc maiv oix wuov dauh dorn aqv. Mv nzunc ninh ziouc oix lorz waac, lorz jauv zunc wuov deix i dorn-maac cuotv, mv bun ninh mbuo yiem naaic biauv. Ninh oix zunc nyei ziangh hoc ninh se aengx guaix ninh nqox, gorngv naaic ninh nqox hnangv nor, se daaih wuov dauh mangc ninh mv jiex. Gengh zien mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo buatc gorngv naaic ninh ganh zoux cuotv daaih, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv naaic ninh ganh zoux. Ninh se aengx guaix ninh nqox, laaix ninh nqox, laaix meih nyei nouh beiz mangc yie mv faaux mueic. Laaix meih ninh mbuo se daaih hnangv nor mangc piex yie, mangc yie mv jiex. Ninh ganh zoux cuotv nyei sic mv baac ninh mingh hnangv nor guaix ninh nqox. Mbuo mienh ziex nzunc mbuo hnangv nor mbuo maiv oix zuov, zuov maiv duqv, la'faanh zuov yie ganh zoux. Zoux liuz mv nzunc maaih sic cuotv daaih aqv. Liuz mbuo mingh gorngv haaix dauh naaic, laaix meih nor maah! Zinh ndaangc meih ganh hnangv nor gorngv nor maah! Meih ganh mbuox yie hnangv nor zoux ni. Naaic mv maaih wuov dauh hnangv nor gorngv nor, yie yaac mv hnangv nor zoux lorqc. Mv maaih wuov dauh mbuox yie, yie yaac mv hiuv. Mbuo mienh se hnangv nor, naaiv benx ndau waac maiv laengz dorngc nyei zuiz. Yiem gorn mbuo daaih maaih taux ih zanc. Yiem gorn nyei ziangh hoc ninh mbuo dorngc liuz meih bienv bun yie, yie bienv bun meih. Ih zanc naaiv norm zuiz yaac gan jienv linh jienv daaih taux mbuo. Ziex nzunc mbuo ganh zoux dorngc liuz, mbuo ganh yaac maiv oix laengz, mbuo ganh yaac maiv nyiemc. Mbuo ganh yaac haaix jangx mienh yaac mv oix bun mienh gorngv mbuo, mienh gorngv mbuo yaac mbuoqc mv duqv, mbuo yaac siouc mv duqv, mbuo maiv oix yietc aax. Dongh naaiv nyungc eix leiz naaiv, dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Ziepc buon yie dorngc yaac meih mv dungx gorngv waac bun yie hniev jiex ndaangc. Jaa gorngv hniev yie jaa maiv oix laengz. Mbuo mienh se hnangv nor. Hnangv naaic Ziouv gorngv heuc mbuo zuov. Ih zanc yie mv hiuv duqv gorngv meih zoux deix haaix nyungc, dongh meih daux gaux tov Ziouv nyei fai. Meih haiz zuov lauh aqv, yaac mv buatc. Zuov jienv duqv camv hnyangx, duqv camv hlaax, camv norm leiz-baaix, fai camv hnoi, mv baac mv gaengh buatc duqv daaih. Mbuo ziouc gaav laaic zoux, Ziouv naaic tov mv tov yaac mv bun nzunc weqv. Mbuo ganh ziouc oix zuqc ei jienv mbuo ganh nyei jauv tov. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo tov nyei jauv horpc Ziouv nyei hnyouv, horpc Ziouv nyei za'eix, zoux daaih benx ndau waac taaih Ziouv, benx fu-sux Ziouv nyei wuov nyungc, Ziouv zungv oix bun. Yaac maaih laengz nyei waac camv nyei gorngv, se gorngv mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo oix longc haaix nyungc mbuo gunv tov. Taux ih zanc mbuo yaac mv tov. Se gorngv meih mbuo tov, meih mbuo ziouc duqv aqv. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Maaih laengz nyei waac camv nyei, mv baac mienh muoz-doic, maaih mbu'ziex nyungc laengz nyei waac dongh meih mbuo za'gengh dongh waac haaix jangx benx mbuo nyei buonc nyei fai? Mbuo mv zeiz kungx zorqv laengz ngaengc waac hnangv. Mbuo mangc gaax laengz ngaengc waac naaiv, mbuo zuqc aengx mingh zimh taux gorn mingh gorngv, weic haaix diuc laengz joux waac daaih, mbuo zuqc zorqv taux ninh nyei waac-gorn gorngv, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc liuz ninh laengz joux waac cingx daaih haih benx mbuo nyei buonc. Mv zeiz kungx oix duqv ga'naaiv hnangv, liemh mv duqv muangx waac-gorn gorngv Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc ndaangc. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih gorn nyei. Joux-joux waac oix zuqc maaih wuov waac-gorn. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mingh lorz taux waac-gorn waac-ndoqv. Jaa-ndaangc ninh oix laengz bun nyungc ga'naaiv mbuo, mbuo mingh mangc gaax ninh heuc mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv ninh gorngv laengz hnangv nor, meih oix zuqc maaih nyungc zoux liuz meih ziouc duqv naaiv. Mbuo mv zeiz zuov oix nongc naaiv zuqc qaqv nanv jienv zorqv laengz nyei waac nanv jienv daaih daic mbapv zietc nyei mv bungx guangc. Mv baac dongh Ziouv heuc mbuo zoux nyei buonc mbuo mv zoux. Mbuo zoux bun Ziouv nyei buonc mbuo mv zoux liuz mv baac mbuo aapv Tin-Hungh zoux bun mbuo. Ziouv aah, meih hnangv naaiv laengz liuz aqv. Meih hnangv nor gorngv zeiz ni, mangc gaax yiem Ging-Sou hnangv nor gorngv naaiv, meih corc mv bun yie. Mbuo haih dorh mv deix jauv mingh caux Ziouv nzaeng, haih dorh mv deix jauv mingh aapv Tin-Hungh nyei. Mv baac gengh zien se gorngv meih hnangv nor zoux, mbuo benx haaix dauh mbuo haih mingh aapv duqv Ziouv? Ziouv yaac hnangv deix nor oix zuqc muangx mbuo, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh haih aapv duqv ninh. Ninh buatc horpc zuqc hnangv haaix zoux, ninh ziouc hnangv wuov zoux. Ziouv gorngv, haaix nyungc dongh yie zoux ngau nyei, mv maaih haaix dauh haih zoux duqv zaqc. Haaix nyungc yie bun ninh zaqc nyei, mv maaih haaix dauh haih wuotv duqv ngau daaih. Naaiv se benx mbuo nyei Tin-Hungh, dongh benx lungh zaangc nyei Ziouv, benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv, yaac benx maanc muotc nyei Ziouv wuov dauh. Ninh hnangv nor gorngv. Mienh muoz-doic, meih ganh tov nyei fai? Liuz meih ganh haiz duqv nyei fai mv duqv? Maaih deix se siepv nyei, mbuo tov diqv dien nyei ga'naaiv naaic dongh wuov, mv zeiz ndongc haaix nyei domh sic, meih tov Ziouv yaac bun meih siepv nyei yaac maaih. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo tov daaih, mbuo yaac haiz mv ei mbuo tov nyei yaac maaih. Mv baac naaiv se mv zeiz yiem wuov bung, Ziouv wuov bung dorngc, mv zeiz yiem Ziouv wuov bung dorngc, se yiem mbuo ganh mv bung maaih dorngx zoux daaih maiv zeiz jauv, mbuo se daaih mv duqv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ei Ziouv nyei ziangh hoc, ei Ziouv buatc, maiv gaengh ndongc naaic nor mbuo yaac mv zuqc ndongc naaic nyei huaang. Mienh se jangx caux Tin-Hungh se mv fih hnangv, nyungc baav mbuo ganh huaang haic, huaang jiex ndaangc mingh. Duqv jaaix nyei fai duqv maiv nangc nzueic nyei fai, yietc zungv ga'naaiv naaiv mbuo maiv haih fungc zoux. Maaih deix mienh hnangv fu'jueiv ciouv jiuv nziaauc nyei ga'naaiv, ciouv cie fai ciouv ninh mbuo nyei congx fai, mbuo domh mienh funx ziangx oix maaiz bun ninh mbuo, mv baac da'faanh ninh mbuo huaang jiex ndaangc. Mbuo funx jienv oix mingh taux haav norm poux maaiz nzueic jiex yaauc jiex nyei bun ninh, mv baac da'faanh ninh hnyouv beqv jiex ndaangc, bangc jiex ndaangc, mv muangx domh mienh nyei waac. Taux ndaamv-jauv la'guaih buatc janx baav jienv ndau jauv-hlen, ninh oix longc aqv, ninh oix longc naaic, ninh mv longc wuov, ninh maiv zuov, ninh oix duqv ih zanc aqv. Da'faanh ninh mv muangx waac, ninh ciouv taux duqv norm ga'naaiv maaiz. Mbuo domh mienh maaiz norm ga'naaiv aengx gauh zanc, gauh mv nzueic, gauh mv yaac bun jienv ninh. Dangh mingh taux haav norm poux nzueic jiex wuov norm wuov, jaaix jiex dongh mbuo gorngv wuov, ninh buatc liuz ninh oix longc, ninh yaac mv duqv aqv, weic zuqc ninh maaiz ndaangc mi'aqv. Mbuo mienh se maaih deix oix hnangv nor. Mbuo tov nyei Ziouv gorngv duqv nyei zuov dangh, zanc gaengh taux ziangh hoc zuov jienv ndaangc, mv baac mbuo maiv zuov. Ziouv aah, yie longc ih zanc aqv. Ziouv aah, nqongh siepv deix. Haaix nyungc yaac duqv nyei, nqongh siepv deix aqv. Mbuo beqv Ziouv, beqv Ziouv, nongc qaqv nongc qaqv nyei beqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo beqv taux mbuo ganh caangv, mbuo ganh huaang duqv daaih, benx dongh waac horpc zuqc duqv jaaix nyei ga'naaiv mv baac mbuo duqv benx ga'naaiv zaanc. Horpc zuqc duqv yaauc nyei ga'naaiv mv baac mbuo duqv benx ga'naaiv waaic. Nongc ih hnoi hnangv waaic mi'aqv. Maaih deix horpc zuqc duqv benx ga'naaiv nzueic mv baac mbuo duqv daaih maiv nzueic. Naaiv maiv haih fungc zoux. Meih maiv haih guaix Tin-Hungh. Naaiv se meih ganh hnyouv beqv jiex ndaangc. Hnangv naaic Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, oix zuqc nzieqc nzingx hnyouv nyei zuov Ziouv, zuov Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx bun mbuo nyei hnyouv nzauh, hnyouv huaang, fai guaax hnyouv buatc mienh duqv naaiv duqv wuov zoux bun mbuo hnyouv mv baengh orn. Mbuo gunv nzieqc nzingx hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien zuov ninh, ninh zungv oix dau mbuo nyei daux gaux nyei waac oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. Baengh orn nyei yiem. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bun Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun ziangh tengx meih teix zuiz, gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haaz maah! Nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hec sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.